iniziato l'esperimento. Media Cyber Scene, che significa cibernetica, sinergio. Cibernetica sinergio. Oh, tio estis experimento en 1971. No, ni molte parole sulle influo di Vannevar Bush. La politica idea di Vannevar Bush prega utilizzo della nuova tecnologia per democratici sozio. Kai estis, io politicisto, che nomigis Salvador Allende, nepre maldestrulo, chi ha visto visione che si è propagando, che in questa visione anche ha visto gravan rolo, ludis gravan rolo la tecnologia. E per questo, li dungis ciberneticisto, di chi era il nome, per starigi reton, pubblican reton nella tutta lando, ciò che sia che estas geografie Cilio. Cilio è stata longa che malusa. Immagino che io significa stare in diretto in tie in la frua e mi sette caiaro. È ege mal facile affero. Rubando un eretto. Io, yes. Yes, rubando, yes, giusto. La forma della retto c'è una rubando, vero, però bene. Mongro. Yes, monto è anche da monto è esatto, no, immagino, cioè mi posso dire, ah, stai in diretto anch'io oggi, è stato buono, immagino la situazione. Cari, tia maniera è che ciò pubblica e io della Lando può sconnettigi con uno con l'alia. Esistiu operazione controllato sistema, tiu ciambro in un digitata field, se vi iam vidis la fantascienza serie Star Trek, shainas vere la cosmo shipa control sistema, mi provisis al vi fotagion de tiu ciambro, kai esa speciala e ecrano e por contacti data feed, ties in angla. Feed, fo e e do, esa in angla. Mi donas al vi l'angla nomo chat. Tia maniera vi povas googli, che ci chi è cultiva, in case. No, la interessa a parto estas che ci pubblica eioi povus esti in contatto, tio signifas ne nur la rilassai, sed anche la lerneioi, la postoi, postoficeioi, imago, ciu spezzo, cai tio por faciligi la regalo della Lando. Do, anche ho li pripensis per reta i balotto. Do, spezzo da presca o diretta democratio. Do, ciu comunumo pova sbalotti per la computilo su sia risulto, cai tu irecte iru alla centra computilo, ciu collectos, cai... No, la registaro pova sì cae santempe lasi la controllon alla diversa in periferia in locoi. Cae giuste Cilio havas multa in periferia un po' la geografia. Do, chi ocasis? Bedaurinde ocasis Puccio de Pinochet. Cae do, la tutto esis forlasita con Salvador Allende. E la sama iara. Do, temas vere non per proietto. Bedaure, certio esis la play avant-garde proiecto nel mondo, in tiu iaro. Play avant-garde, ne credibile moderna. Ancora non mi ne avas ion simile. Nenio registaro, iam clopodis tion fari. Cai imago publica reto, cio ci signifas? Ci signifas che la polizio controllas la reto. Cai do, vine, estas malfacile
no, c'è ne essas privata reto, essa sam chi è la pubblica servo, chi è la reto della pubblica acqua, di nuovo ti video della pubblichezza, che è tramite prezzo. No, tema non comprenibile di mal dextro la sinteno, anche la di fino ide della curso di Roma. Cioè, essa principio di galezzo, ciui havas la rai con habila reton, cae do la pubblica registraro provisas tion. Yes. Mi opinias che alia grava factoro, essa che ne essa alia apurai landoi, la montoi, cae la oceano. Yes. Nur unu loco, in un nora parto, essa alia lando. Yes, giuste, giuste. Che profilo habis senso? Per stare chi nazia in retto. No, pedauro. No, non mi arriva a stare lì, pedauro. Io mi nomito la perdita al caso di Italuio. Cioè, mi havas, io me informo per la storia di mio lando, chiui estas principe e la Itala, che nemmeno la mia parola espressiva sperante antaue, dove mi decidi quacam ne estas crom un specifico punto e stara nella generale situazione covas valori por vi, io. Mi parola esprimo i vecchi. O suffice con altre internazie, cioè, ne? Cai, anche ho, anche ho l'olivetti, mi vuole dire che nella sama iaro del Franzuio, in forma di co venis anche ho in Italuio, 1922. Se tio è stato hazardo, cioè, in Franzuio li han vidis che la voio estis per ibomo, do mercatiche. Tie, tutte ne. Italuio magainis la tua nominito, chi è siate, quancam la lando è si dividita inter si, inter due grandi gruppi, anche la malfascista, io non posso dire. Cai giusto pro tio, la usono, usonanoi, doni subtenon per la plano Marshall, la fama plano Marshall, per ricostruire la lando. Yes, cai. In Usono, esses multi type machinoi that already. Yes, exactly. Non mi parola giusto per tio. Do, in tio iaro, Plan Marshall non è stato detto a chi riquar computino. In Romo, in Milano, in Piso che è in Ivreo. No, ebbe Roma e Milano è sconata al lì, c'è suffice grava e curvoi. Piso ebbe ne multe, se ne han paroli spretio chi è giuste. Giuste la turo, perché ne han paroli spretio per Leonardo Pisano. Se li vogliamo, Fibonacci venas de Piso. Se ne han viao di Sivrea, ebbe. Ivreo, cioè, ne? No, c'è tio essas una loco di Olivetti. E in più parte? Oh, essas Piedmonto, do nord occidental parte. Tio essas. Io non si mine, tio essas Ivreo. Ivreo do Milano essas cittie, Iso cittie, e Roma me l'accetto. Sud Italia ne riceve scomputilo. Ne, effettive ne. Estis, ciao, no, buona rimarco. Chial, ciao, e Milano esis Politecnico. En Roma estis multae pubblica istituzioi, por usi computilo. En Piso anca estis tio tradizio di matematicisto, e applica i matematicisto posti monaci, dalla Universitato de Piso, cae multae aliai locoi, questa è la nazione centro pri esplorato, applica esplorato, che ha prodotto che è il matematica risulto in
usita de la teamo che construis eniac. Do anca o la usonano iom sentis delicon. Precipe Hermann Goldstein, tio estis kai mi povas imagine kie li venas iuda, iudo de Germanujo, de nove, li studis kun la gruppo de David Hilbert kai igis soldato de la usona armeo kai matematikisto, li construis fisike la gruppo ENIAC kai li multe usis resultoin de PISA, prima che resultoin de la PISA scolo. Oni parolas vere pri PISA scolo matematike. Do, in tiu fono, estas suffice clara la tri, sed la clara vidi la quara ivreo, chia ivreo, giuste pro Olivetti. Cioè, Olivetti iam estes fama. No, Olivetti è rispondita de Samuel David Camillo Olivetti, Samuel David Camillo Olivetti, ali aiuto, studis, chio studis in Stanfordo, chi è studente de Galileo Ferraris, un grande matematicista. Cai lì, post la studio in 1908 fondis la entrepreno, la compagnia. Por chio? Por sul mercatigi time machine, giuste, chi è il vi rimarchis. Sed, in 1908 fascismo decidis adopti la contendai, cai contendai in rasa in legge. Do, iudo e devis forir. De Italia. Cai protio Samuel David Camillo Olivetti lasis la direttorezzo de Olivetti men. Li ec estis socialisto cai avis granda in bona in rilato in cun la laboristoi. Li starigis specialan urbon proxime alla fabrico porque fabrico igius la pregeio de la societo. Do imago tio metaforo. Italujo esas farita de multae urboi, kiu por jarcentoi estis sendependai. Do la centro de la etico estis la pregeio. Kai la centro de la politico estis tiu municipio, do tiu arengo ancao, kiu esas speciala construaggio por regi la ica parte. Cai li volis fare la samma. Do, preni la tradizia e cultura ca industriigi. Estas necredibile, ciel in tiu trideca iaro, estis necredibile ciel li voli diris, se vi volas qualiton, viei laboristoi devas esti felice. Li parlas pri felicezzo, era laboristoi. Cai provisis la Olivetti pagis la tempon por la patrino e chiam i nascas filon. En tiu iaro, in eniu faris tio, nella tuta mondo, la entrepreno pagas. No, ciu volis lavori por Olivetti. Yeah. Dato la plei lerta e lavoristo i venis. Cai chiam li mortis, dum la fascisma periodo, la tuta laboristaro defis la registaro. Cai publiche estis amasso da homo e chiu publiche honoris lin nella funebra cerimonio cai fascisto in falis nenio. Tio casa. Tio esis, io un speziale. Do, mi devas dire tio. Cioè, la li casa non li povas compreni. Cai, mi devas anche dire, la du fondintoi de Google mult foie publiche diris che ili prenas tiun modello de Olivetti por la bon farto de propria. Do estas ligo, stranga ligo, inter Olivetti, la origina parto, cae burro. Yes, dimmi. Ripeti la nomo de Olivetti? Chio? La nomo? La nomo de la homo? Di Olivetti. Yes. Samuel David Camillo. Precipa oni usas la nomon Camillo. Cioè, tio è la nomo per la neiudoi. Se li havi... Ciù, vi sias, sam chi è Zamenhof? Giù li essi siudo? Yes, rigardu.
Yes. Sam kiel Zamenhof, Leijer, Ludwig Zamenhof, du nomoj, uno por la judo e uno por la ne judo, ĉu ne? Do, li havis unu nomon, Samuel David por la judo, kaj Camillo por la ne judo. Mi ĉiam emas uzi ambaŭ nomojn, ĉar laŭ mi estas grave por kompreni la homojn, precipe la judo. Do, li estas fondinto kaj Livetti estas la nomo de la firmao. Yes, che estas yes, giuste, pardon, estas la familia nomo. Li donis la sia propria familia nomo alla nomo della firmao. Do, la firmao nomigas exacte per sia familia nomo. Mi tutte forgesis clarigi tio. Yes. Che tio anca estas tipe itala. Do, havi, estas parto de dia familio via firmao. Estas, do, tio vera estas tipe itala. Mia socio estas bazita sulla famiglia, decidi, ec decidi, vero? Cari, anche la socio, anche l'entrepreno. Do, estas tio stranga, sed interessa, però, esempio, ci vistias che la centra officeio, che è il cibo officeio del mondo di Google, ogni donas nur, che non mi diras, naturema in trajo. Nur naturema. Sen chimiai, che tio è molto costa, esempio, che ogni donas sen paga dollaro, libera tempo della vendredo. Yes, io metto, e lì su tennis esperanto, su ne? Yes. Nascis talvore. Yes, yes, tio occasis giuste in tio vendredo. E lì havas la tio nomata vendredo a tempo. E la vendredo vi povas lavori por buclo, se vine havas schedulo. Yes, libera in 20 online. E giusto tio è in tio momento in vendredo on inventis Gmail, uno alla play successa progetto di Google. Tutte sem plano. E tio anche estis e tio sinteno, tio pens maniero, venis de Olivetti, della fondito di Olivetti. To chi occasi poste? Mi diris che la usonano i per plano Marshall donis la mono por aceti computilo cae oni fares in Romo cae Milano spezzo de tio enia causimile ne grava sono se tio fares la pisanoi tio est teorie mai ni ne volas aceti computilo. Dono a Nina Mono por construir computilo. Che tio estis origine ideo del fisicista Enrico Fermi. Enrico Fermi alia aiuto faris propran esploradon pri nuclea energio in Chicago. Fermi Lab. In Chicago, la Fermi Lab. Por ciò che sia sto nome di Enrico Fermi. La sama generazione che è il livello di Einstein, di Heisenberg, di tio homo, Oppenheimer, tio grava il homo, tio rondo. Che lì diris, ogni diris, do, Enrico, chi ogni faras può ricostruire lui? Construi un computino. Ah, buone. Lei pisano diris, do, buone, non la non può fare tio. Che do, io ricostruis calcolatrice elettronica pisana, en iaro, exacte la iaro, estas 1956, ciu memoras cio cie, cio diris tiu iaro, estas la sama, la iaroi de la unua surmercatigai computiloi, la Univac, sed imago ci tiu computilo estis un transistor. Ciui alia faris termovalvoi, cae la pisanoi construis per transistoroi computilo cio estas friduio, cio è granda. Tutte avangarda, tutte avangarda. Cae la grandiosezza della proiecto estis tion granda che la mono ne sufficis, cae protioni petis al Olivetti anche, ci vi può essere più a lì.
Allora, tutta l'anno costruis tio per colatrice di cronica pisana. Por scienza e afferro. Cai chi è o casa se la periferia della mondo, la buona idea resta buona idea, do. Ne resti sequo effettive. Sed, mi povas diri che tio scipovo con aro della calcolatrice elettronica pisana retro couple iris al Olivetti de nove. Cai estis mai grande gruppo de esplor centro en de Olivetti con la sotteno di Adriano Olivetti, la filo de Camillo, di Havasnor un nome, Adriano Olivetti, la nuova presidente, lì su tennis Dion, cai en Milla, Nazen Seste Lina, e Iris la unua scrivo tavolo con un tiro del mondo. Programma 101. E la usona mercato. Programma 101 estas estis tiom granda kai oni povas printi havas ene printilo kiel estas la ideo de Charles Babbage havi ĉion en la sama arbaro kai igis la reĝo de la mercato por du jaroj en 1966 kai se usonano e frenesici per Dio. Ciui voli savi uno. Cioè, costi smalmulte. E essi smulte più rapida o la grande computilo. O la mini computilo, ecc. Tio estis grandioso affero. Cai, anche estas bella aspetta. Do la ideo dei taluio estas legita con la bellezza, con la design, mi diras, cioè, la buona disegno della varoi. Kai anche tio estis anche factoro la lia factore se che uso nano in conis giuste la buona qualità della tai macchinoi anche do tio extrigis anche usona Olivetti ufficio en New Canaan, Nova Cananao, se mi buone memoras, suffice proxima a New York, cioè ogni accettistione a New York. Principe. Se chi ho caso di no, la lia homo chi ho fare stio. Giorgio Perotto è stato ingegnere. Ok, la lia homo che mi volas menzi char mi è sa senci lui o che mi ne dia ma fare stio simile char mi ne habis homo e sa smario ciù. Mario Chu è duonitala duoncina, lì è filo della Vaticana ambassadoro di Cinuio in Vaticano, dove è la stato della Papa, della Roma Cattolica Ecclesia. Lì è la filo, dove vi può assimilare la cultura, alta cultura, internazionale, che lì è la cefa menso corporale centro. Dopo la due, che erano i homo estis Mario Chu e Adriano. Cai chi occasis? Bedaure nella sama iaro e 1907 i mortis ambo in auto accidente. Cai do la compagnia estis regita de bancoi, ne plu della fondinto. Tio è uno della cefa e limo della entreprenico dell'Italuio. Se Olivetti è sproprio della famiglia, casa che ne è familiano, la tutta ferro collapsis. Che tio è effettive che occasis. Collapsis, cioè la banco e diris, do, che non fare? Tio è io non rischio tio ferro di computilo, mi stavo per mia time machine, che da me tutto è fogetto tio. Tio è la tipa pens maniero per l'automobile industria. No, Italuio electis automobilo in cae forlasis computilo. Punto della fine. Punto fine. Vedaure per me. Bene. Sed,
tio estis granda erudito. Cioè, in tiu momento, Olivetti povis igi epo. Vero. Cioè, esis mal multe da distanzo inter la nova affero. Cioè, esis la buona idea. Scrivo tabla a macchina. En la ufficiale, facile usebla. Secretariino e usistio. Anche un tio ico consis. Ne devas essi io por faculoi. Mi hiero parole per tio, cioè ne? La usantoi. Usantoi povas esti ne programistoi. Tio esis grandiosa idea. Che imago, tutte sen dipende, Olivetti havis praktike la sama idea. Ili ne conis da Glasengelbart. Tamen, ili havis la sama idea. E la giusta momento. Sed, cara auto-accidento, finita tutto, dopo. Suffice por Italio. Per chi vi sia, estas alia grava stato en la duo insulo, che estas Vaticano. E estas interesse che mi fa la Vaticano. La stato della Roma Cattolica Ecclesia. Ciao, male alla cattolica partio che io tutte ne interessigi alla computilo che è informatico, tutte ne interessigi. La ecclesio havis ideon. Bo, io un homo che ho veduto lì anche lì per passi dalla passinta iaro, mi ha detto che è molto e grava i homo per passi en la pasinta chiaro, Roberto Usa, li estis Jesu umano, cae li havis la ideon per sia magistra teso en 1926, premi la tutan corpuson della latina uso de Tommaso Aquino, la plei influa mese poca filosofo dell'Ecclesio, Tommaso Aquino. Ci vi conosci un nome? Yes. Santo Madacchiano. Yes, esatto. No, lì è la nome è stata la latina, da ogni povera sperantini, cioè, ne? Corrette della passita internazia lingua, la latina alla nuova internazia lingua, esperanto. Yes. Tommaso Aquino. Cai lì diris, do, ni povas usi computiloin por trovi la concordanzoin. Do, esplori hipertexte la vorto uson de Tommaso Aquino per computiloin. Ni havis tion ideon. Cai lì turnis alla cefoi, cai la cefoi diris, do, ni habis, ni povas sendi vina al Novi Orto parole con Thomas Watson Senior, la presidente de IBOMO. Cai lì voyagis. Cai di parole con Thomas Watson Senior per tio in 1949 presentis proprio un'idea in duono d'accordo tipe usona, cioè ne? No, mi havas eble 10 milioni da dollaro e por vi, ciò mi povas convinci vi in 30 secondi io un simile, imago cai poste li diris, yes, tio sa buona idea cai do li provisis la mono cai in 1980 Ricordo, 30 chiave. Li lavori 30 chiave in tuo progetto e li vis 56 volumi della concordanza di Tommaso Aquino, della tutta mercato. 56 volumi imprintitai. Per le computilo di Ibomo. Chi è Ludovicito? Prescavo. Giuste la sana centeno. Che è la mi ne hazarde ecclesiano farastio. Cioè, tio esas la engaggio de homo chiu sentas sub la protetto de Dio. E povas dedici tride chiaro in sen familio, povas dedici tride chiaro a un proiecto. En la historio de la Roma Cattolica Ecclesio che havas tio in homo. Chiu dirà, do, mia devo, mia missio estas tio. E nur mi povas fare tio. Tio esas la forto della credo, cioè, ne? E lì ha visione, è la unua se li volas vere credanto che usas informatico por Dio, effettive. Cai tu, la mia stas interesse, cai, ne nurra o mi, char, tio corpusso della latina, igis modello
por la computica linguistico e la tuta mondo ci studis tion c'ha imago la differenza usi ma cor, ci vi comprenas la vorto un corpuso ebbene yes esta strukturo strukturigita textaro crosebla en esperanto ni havas ebbene dias dion Bertino Venerben per digis textaro punto son por esperanto se vi volas crosi la tuta in mercato de esampo por controllare il vorto uso un esempio vi povas usi mi usas multe tion chiam mi ne certas mi turnas alla pioniera ciam alla tradizia esperanto e mi vi povas usi tion se mi vere sem pagas se ege bone farita se vi ne niam usis crosi tion textaro punto son Textaro? Textaro.com, yes. In Bertino Venerbre. La Accademia. La Sveda Accademia. Do, tiu ideo venas effettive de Buso, de Roberto Buso. Ore qui. Esa es la bomba al grande corpus. Do, tiu anche va essa sin tuo. Estos kia maniere naskiĝas softvara inĝenierio. O aŭ eble mi jam parolis pri tio softvara inĝenierio? Mi ne memoras. Eble jes, mi jam faris, pardonu. Do ne tion do. Ho jes. Ĉu mi parolis pri strukturita programado de ekstra? Jes, jes, mi parolis pri tio do. Aha. Bonege. Do, poste estos la kvar pontoj de scienca konado. Mi nur anoncas. Ma pardonu se ancora la materialo ne estos bono di. Vi devas admiti tion. Do, kia mi parolas pri tio? Parolas pri tio, ĉar mi volas doni al vi klasifikmanieron por kompreni softvaron. Kaj por tio fari mi rimarkis, ke mi devas paroli pri tio, kvar fontoj de scienca konaro: aŭtoritato, indukto, dedukto kaj abdukto. Poste mi klarigos la vorton kaj la konsekvencon. Do, paŭzu. Dankoboru. Ĉu? Jes, la tuta libro, imagu. Kaj nun la mila kaj unu noktoj. 1500 paĝoj. Wow. Do, bone. Ni recomenzu. Li estas ĉi tie, li sidas ĉi tie. Jes, mi komprenas. Tio vi parolas, la silentema homo, jes. Do, la nura silentema esperantisto de la mondo. Vidos, no, bone, ni reveno al niaj temoj. Aŭtoritato, indukto, dedukto, abdukto. Do, mi iu parolos tio ĝenerale, sed la celo estas pri softvaro. Do, nun generale kaj poste ĵus aplike al softvaro, ĉar nun hodiaŭ mi volas paroli pri la rezultoj de la klasika artefarita inteligenteco. Do, ni transsaltas al la abstrakta rero, tamen ni ankaŭ vidas konkretajn rezultojn, ĉar mi ne volas, ke vi al vi restas la impreso, ke tio estis tuta forfalo. Ne, mi havas konkretajn rezultojn pri tio, mi iom parolos pri tio.
kiel ni povas almeno alveni al 1990, kiam la afero ŝanĝiĝis, sed tamen mi jam parolis pri tio do. Eble ne estas tiel grava. No, kio estas ĝenerale la fontoj de scienca konaro? Kio estas scienca konaro? Konaro ne bazita sur fantaziaj aferoj, sed logike priskribebla. Estas io strukturo, logiko. Logiko en la larĝa senso, ne in strikta senso. Tio estas la ideo de scienca konaro. Do, la unua estas memkompreneble aŭtoritato. Do, konaro donacas fidindaj personoj. Kaj tio en softvaraj rondoj estas la modelo de interŝanĝo. De copioi, mago vi bezonas kion, vi petas consilon al amico kio estas informatikisto, li diros, mi havas programon kio solvas tion. Do, prenu, kaj vi fidas je li, fidas je la aŭtoritato. Kio estas ankaŭ. Do, tio estas interese, ĉar kaj la hakisma, se vi volas, tio estas hakisma maniero. Hakisma vojo interŝanĝo de kopioj inter amikoj kaj la komerca vojo de fermitkoda softvaro ankoraŭ estas bazita sur aŭtoritato. Kio signifas fermit koda softbar? Eble mi devas tion klarigi al vi. Ni venu en tiu parto. Do, estas programisto. Skribas fonto kodon. En iu programlingvaĵo. Tiu fontokodo estas kompilita en maŝinkodo. Tio ne okazis subite, okazis iom post iom efektive kaj la ĉefa rezulto de la eblo compili fontocodo estas de Corrado Böhm, vivanta, anche italo matematicisto. Yes. Martin, ci vuoi scrivere giusto o ne? Böhm? Böhm, è stia, ci ne? Yes. E c'è la sua germana, non ho, però tio mi demanda sa lì. Do, Corrado Böhm, trovis la teoremon perché ogni povas, la occhio, ogni povas scrivi con pil maniero nella sama linguaggio, dove è il problema di recursio. E la concreta però è che scriva io nel programma linguaggio, ne grava schio. Poste, la compilino, è il compilino do specifica sostfaro, che trasforma via fonto codon in machine codon. Chi oggi è grava? Cioè, tia maniera vi scrivas unu foie la fonte codon, cae poste vi compilas en diversae hardvaroi. Ciu vi memoras che mi diris antaue, homoi esti specialistoi de precipa serio, specifa serio de hardvaro, cioè cio shangigis. Cio shangigas se vi shangas da hardvaro. Post io teoremo de compilo, vi povas ne più fare tio, vi povas scrivi unu foie e poste compili al multa e hardware, che mi odio faras. Exemple pro tio, ni povas havi Windowson, cae su Macintosh, cae su alia machinoi, alia hardware. La sama operazione sistema. Do. Se
vi donas la maŝinkodo, vi donas nigran skatolon, do tio estas la nigreco de la skatolo. Tio signifas la maŝinkodiga softvaro, vi povas enigi la informojn kaj havi la rezultojn. Se vi ne povas ŝanĝi la programon je tiu nivelo, ĉu tio estas klara? Ĉar la blanka travidebla skatolo estas ĉi tie. Blankeco. Nigrezzo e blanchezzo. Do, ci tie estas la politica povo della software. Se vi havas la fonto codon, vi havas la povo por changi la programma. Ciò vi pone comprensivo, estas gravega punto. Ciar, quien vi accettas comerza vojo. Kiam vi aĉetas novan softvaron, kutime vi aĉetas maŝinkodan softvaron. Oni diras al vi: fidu je mi, mi estas bona entrepreno, ni bone lerte programas, aŭtoritato, fidu je mi, aĉetu mian programon kaj ĝi estos je via servo. Ili neniam diras: accetto la programma kaj ŝanĝu la programon via plaĉe. Ne, ĉar tiu caso li povas kopii tre facile, ŝanĝi. Tio estas la punto, estas la kerna punto de la etika problemo de software. Autoritato kaj do povo. Kaj tio estas interese, ĉar la hakisma vojo vi povas fidi, sed vi povas ankaŭ kontroli, testi saluton. Sed je la alia vojo, je la komerca vojo, vi ne povas, vi vere devas nur fidi. Estas do malsamaj aŭtoritatoj, ĉar tio estas blinda. Autoritato. Kaj ĉi tio estas testebla autoritato. Pro tio hakistoj de ĉiu ĝengeneracio estas lertaj programistoj, ĉar ili donas al vi la kodon, la fontokodon. Se la fontokodon estas aĉe skribita, via prestiĝo forfalas kiel programisto. Estas via prestiĝo ĉi tie. Estas la estetico ĉi tie de la programo. Ĉu la programo estas elegante verkita, ĉu estas optimumigita? Ĉu vi memoras, ni faros tiun etan ekzercon por optimumigi la finstata aŭtomaton. Ĉu vi memoras tion? Jes. Do, se oni vidas maloptimumigita kodon, diras: vi ne estas lerta, mi ne fidas je vi, ĉar mi povas testi tion, mi povas trarigardi la tekston de la fonte-kodo. Ali caso ne. Tio estas tute blinda afero. Do, tio estas tio. Fonto de la konaro. La aliaj tri estas rezonmaniero. Ĉiu logika rezonmaniero estas klasifikebla en ĉi tiu tri vojoj. Kaj mi ŝuldas ĉi tiun distingon al usona filozofo, analiza filozofo kaj lingvisto de filozofo de lingvaĵo, Charles Sanders Peirce. Ankaŭ matematikisto efektive, li trovis sendepende de Wittgenstein en la sama jaroj la manieron por uzi vertabelojn, se vi konas tion, la vertabelojn, sed tio ne gravas efektive nun.
che anche ogni cresciuta salito in mi scrivo analisa filosofica. Della signo ne nur lingvoi sed anche aliai sistemoi de signo che ogni multe usa por la reclamado por la signo e sustrate por presto ciu maniero en ciu homo usa simboloi no suffice grava homo che ni alini sciudas tion distingo. Ciò ci tio è sufficiente chiare? Certo. Tio è una maniera per costruire la fonte codo. Ciò vi comprenas la rilato. E beh, mi cambio scoloro. Vi povas apogi vina su tri sur tiui tri manieroi por rezoni por construi softwaron en la fontocodo. Pro tio mi volas clarigi tion al vi. Ĉar ne estas aliaj vojoj, estas nur tri, efektive. Kaj tio ankaŭ estas ĝenerala, ĝenerale grava por kompreni kia maniera homo rezonas en unu maŝino. Se tio estas klara, mi forviŝas, ĉar estas iom da informo eble vi volas kompreni. Bone? Kio estas abdukto? Mi klarigos nun. Atendu mi kelkajn minutojn, mi klarigos. Antaŭe indukto, forto de dukto kaj la tria abdukto. Efektive abdukto estas la malpli uzita vorto, malpli ofta. Sed kvankam tio estas multe grava. Do, mi provisas. Semiotikisto. Semiotikisto. Eble mi scrivos pli granda. Pli granda ĉi tio. La scienco estas semiotiko. Kaj poste semiotikisto kiel deriva vorto. Ĉu Eco ne estis Umberto Eco estis semiotikisto? Estas ankoraŭ viva, jes. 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 Kaj ankaŭ Ronald Barthes. Ankaŭ. Se la unua estas li. Charles Peirce kaj Ferdinand de Saussure. Ankaŭ. Jes. Do, ni povas diri ke estas ido. I Eco estas ido de la de tiu homo. Do, kio la vorto estas grekdevena. Semiosis estas la io semio. Semiot venas de semiosis en la greca kaj signifas signo, simple. Signo aŭ simbolo. Sed pli bone signo, ĉar simbolo signifas io. Signo. Signo en la estas alio, io, kiu staras por alio. Latine oni skribas aliquid pro aliquo. Io kiu staras por alio. Mi donas al vi simplan ekzemplo. Jes. Se vi iras al Australio, sustrate vi vidas tiun signon, au io simile par conon. Tio estas kanguruo, ĉu ne?
Che signifas attentu alla canguruo. Ciu ci Dio estas vere canguruo? Ne? Dio estas signo por canguruo. Se ne papu un pic, Dio estas, che oni povas diri, tipo ne, eble tipo, yes. Dio estas la fama de Magritte, eble. Yes, ciu vi conas tiu pentrajo? Yes. La pentrajo de la pico. Kai sub estas scribite ci tio ne estas pipo. Cia estas pentraĵo ne pipo. Do estas vortudo se vi volas, tamen estas grava. Cia tio ĝuste estas la signifo de signo. Kia mi instruas semiotikon je la unua leciono mi montras tion. Por klari kio estas signo. Io kiu staras por alio. Ĉu bone? Se tio estas alia kurso, bedaŭre. Mi ne povas. Eĉ gestro. Eĉ gestro, yes. Ni lernis ĉe tie kiel eŭropanoj, ke ili ne nombras 1, 2, 3, 4, ne, 1, 2, 3, ĉu ne? No, estas kulturaj aferoj. La lia punto estas, ke signo estas kulturaj aferoj, ne estas naturaj. Bone, sufiĉe por tio. Kaj tio estas iom devoiĝo de la nia temo. Sed ne tro. Cioè, effettive, la tutta softwaro è stas aro da signo. Estas, chio concrete è stas softwaro? Elettricai signaloi sur hardwaro circuitoi, cioè, ne? Se la tutta afero ni vidas filmon, ni audas musicon, tio estas nur abstractaggio, il livello di abstractezzo, signoi. Cioè, concrete estas nur elettrico, sed imago, imago. Kio ĝi signifas? Kaj lingvo, la tuta lingvo. Yes. Però generale pri ductezzo retro derive in ducto de ducto abducto e c'è in angla ogni parola spettivo se ogni deve dire generale ogni dirà ductezzo no, non può sì ti onesta svere prefixoi vera e prefixo e ogni parola per il retro derivato. Sam chi è retro burlato se vi vuole, se deve essere stio. Se vi conas la vercaron de Carolo Pitch, in multe usa stio, retro derivato in maniera. Se vi troiga stio, io un vola pucchigias, esperanto. Io un chi. Esperanto io un vola pucchigias se vi troiga stio un poio. Dammi. Che poi è sasutile, che sempre in tio maniera sa suffice tra videbla, se vi vuole. Ogni parola per l'induttezzo cari gli spariga simboloi premissoi e sta spo quo e sta concludoi o salvo al quo e sta reguloi. Che è questo regolo, questa maniera per inferenzi relativi premissoi al concludo e stabile a certa maniera. Che è questo inferenzo. No, ci sono questi altri elementi. Mi comenzo de deducto, cioè è la più facile, la tricia mi ambis. Omur kiu est celest citie ec de la unua tago scias. Mi parolis pri la Aristotela silogismo. Ciu memora Socrate estas homo. Socrato, pardon, Socrato.
estas homo. Kio estas la premiso? Ĉiuj homoj estas mortidevaj. Tio estas kompreneble do premiso Sokrato estas homo. Unu premiso: ĉiuj homoj estas mortidevaj, estas la regulo. Ĉiuj signifas de homo numero unu, de homo numero nov. Ĉiuj eblaj homoj, senfinaj homoj, senfinaj samkiel la naturaj nombroj. Vi scias, ke estas pli da senfinecoj post kanto, ĉu ne? Sed ni nombras homoj. Estas maldensaj, la aro de homoj estas maldensaj. Ĉu vi memoras tion iom? Eble jes, eble ne. Tamen do, tio estas la regulo. Por tio de unu ĝis no. Kio estas la konkludo? Pro kio estas la konkludo? Sokrato estas mortidema. Sokrato estas mortidema, ekzakte. Bone. Tio estas mia ekzemplo. Bonege. First, notis che ci dio strutturo valida, concludo. Bene. Indutto. Indutto havas alian formo. Esempio. Uno iaro antaue hier kai anta un hiero kai hiero tagigis. Kio estas tio? Kolekto de eksperimentaj empiriaj observoj. Mi observas, ke la suno leviĝas ĉiumatene. Sed mi observas tion unu jaron antaŭe, antaŭ hiero kaj hiero. Do unue, kion mi enmetas? Ne la premiso, sed la regulo. Tio estas regulo. Rilata regulo. Tago, tagigio. Formale. E tio è stata collecto da osservoi. Nessas vere senfine, effettive. Almeno uno osserva un coro mancas. Vi ne povas osservi cion. Vi devas electi la momento in cui vi osservo e la vi sufficias. Cio ne? Vi ne povas osservi cion. Posta vi starigas alia premiso, exemple ci matene. Tagigis. Per tio vi
Ma se la perspectiva è stata basta, osservo, mi dirà sto, mi ne più vola se osservi, che mi è il dia sconcludo. Se vi havas nur unu observo kiu contraustaras la regulon, la tuta afero forfalas. Mi donas al vi klasikan ekzemplon pri tio. Eble kelkaj el vi jam scias tio, estas temas pri klasika ekzemplo. Do mi lasas la formalan formon, rigardu la diferenco kun dedukto de la strukturo. Estas alia strukturo, ĉu ne? Tutte le strutture formali. Yes. Mi. Ciam. Vidis. Blancain. Signoin. Ciò vi comprende il signo, tesoro, gli esponi, perfetto. Ti uso un classico esempio, c'è europeano fidis e tio gischiam li malcovris australion. C'è in australio existas nigra e signo, che tio è ega sciocco per europeano. Sufficia vidi uno nigra signo che la tutto forfalas. Do, chiu spezzo davvero havas indukto, che chiu spezzo davvero havas dedukto? Probabla. Chiu? Probabla. Probabla, tio, brave, tio esas la punto. Effettive temas pri prognoso. Esas basita exacte sam kiel la vetra prognoso. Vi faras observoi, kai vi diras plei probable sunos au pluvos, ciù ne? Se ciù tio estas certa, tutte ne, estas exacte probabla. Indubito. Rigardo la differenza entre la struttura. Se la demando de Charles Peirce estis, ciù ni nur usas tio in du formoi por resoni? La respondo estas ne. Estas io comun senza maniero por resoni. Cai tio comun senza maniero nomigas abducto. Cai li inventis la vorton abducto. Ni usas la lian flancon, tie che poste li povas compari la tri formo. Do, se antau tio, ni donu exemploi. Ciù vi povas doni a mi exemplon pri tre conata softvaro, kiu estas basita sur indukto.
sur probablezzo. Ciu vi havas ideo, ne, ciu vere? Serc motoro Google. Google faras observo in de multa da latenoi, vi enmetas serc vorton, cae plei probable vi volas havi tiun informon. Sed cec foie ne ricevas la informon ciu vi attendas, ciu ne? Tio estas induta maniero. Do, estas tuta aro da sorvaroi ciu usas probablezzo. Sur tio ideo, mi ne conas, la epistemologia ideo estas, mi ne conas la menson de la usanto, cae mi ne povas coni. Cae do, mi povas dur doni probablan ansertoi. Cae tio estas induta maniero. Multe sorvaroi funcias tiel. Generale, aliei software usas deductan manieron. Exemple, quien vi usas text prilaborilo. Au iu applicatio. Vi prenas la menuon archivo, au dosiero, clacas malfermo dosiero, cae vi electas dosiero, cae quien vi atendas? La malfermo de la dosiero. Quio esas tio? Serio da certai assertoi. Tio esas algoritmo. La classica algoritmo esas tie. Iam usanto clacas al menuo dosiero. Cae malfermo, tio signifas che li volas la malfermo. Vi povas computigi tio, recte la machina. E tio esas deducto. Ciu tio esas clara? Vi povas tutte disigi du spezzo da condutoi de via nigra scatoloi. Caica nigra scatoloi estas tutte ne surprisa. Vi ne vola surprison. Ciu vi vola surprison che se vi malfermas dosieron via Microsoft Word malfermas alian dosieron? Ne, neniu volas tion surprison, ciu ne? Vi escoleras con la, colerigas con la software. Ha! Vi promesas a mi fare tion, cae vi ne faras tion. Cioè vi esas malbone scrivita, ciù ne? Tio esas deducta, però. Ciù vi colerigas con Google, chia gi ne donas a vi via anta o tenita rispondo? Tutte ne! Che il foie gi allenas al vi, informo e chiu estas utile al vi, chiu vi ne anta o supposis. Ciù vere? Vi havas tutte alian sintenon, inducta. Vi volas esti surpresita. Memoru la imitado ludo. Objeto numero 6 de Lady Lovelace. Ciu surpriso. Ciu programma e pova surprisi ni. Esti la objeto 6. Lady Lovelace. Cae foie ni volas esse surpresitae. Sed, ciam Turing scribis la imitado ludo, ancora o ne estis la suffice povai computiloi por crei inductae programmoi. Ciar vi besonas granda assunda da tenoi, cae granda computica povo. Multe da chef memoro, multe da amas memoro, multe da discoi por tion fari. Cae do, historie, inductae programoi esis faritae de la nau, ec de la nau deca. Do, post la classica artefarita intelligentezzo. Do, ciu clare tio? Tio esas grava punto, cia vi povas disigi diversa in problemo e diversa software. Anco in via tutta concreta vivo. Perché anche in fine noi devos pensi pri la livello da probabilità. Esos quincent probabilità o esos set quincent probabilità. Yes, bravo.
Tio vi povas pripensi se vi havas la rajton rigardi la fontokodon. Sed vi ekzemple en Google vi ne havas la rajton. Estas nigra skatolo. Mi ne povas diri kie funkcias ekzakte. Ni havas ideon, ĉar ili publikis algoritmon, ĝenerala algoritmon, sed ekzakte kie funkcias Google neniu scias. Tio estas la sekreto. Yes, tio estas ankaŭ la kio? Komerca sekreto. Yes, la komerca sekreto de Google, la valoro. La valoro de Google estas en tio. Do, prava rimarko, sed mi denove venas al tio kerna punto. Ĉu vi povas vidi la fontokodon aŭ ne? Tio estas grava punto. Do, du manieroj por disigi softvaroj. Unu, kia maniere ili funkcias, kaj ni vidos la tria metodo abrupto ankaŭ estas maniero. Kaj la lia nivelo, la lia akso, se vi volas, la lia akso por kartezia disigo, estas ĝuste ĉu estas malferma aŭ ferma la kodo. Bone, mi vere volas, ke vi komprenas tion, ĉar laŭ mi tio povas klarigi multajn problemojn. Che solvo in una computiva. Anche a questo problema relata alla durezza. Cioè, ogni deve essere più adesso, ogni jam sia pri la verezzo della cultura, o vi sempre usas definoin, che calculas la consequenzioin de la definoin. Yes, tio dependas de la stilo de la programado, efective. Yes. Sed ambo esas deductoi. Tio dependas de la rilato inter la programisto cae la fina bilanto. Ciu ili bones planas, au ne. Ciu ili lernis la lezione de Douglas Engelbart cae de Olivetti, au ne. Ciù ili estas amichemai alla usanto o tutte ili pensas nur pri la interna funziato della ferro? Do, mi volas fini per abducto, la lei malnas ofta, to imago tion sceno. Vi devas iri alla laborario. Cae via laboraio estas suffice for por ne usi nur via piedo e mau bicito. Vi devas preni via auto. Vi si esti antau. Do, vi iras al via garaggio, vi malfermas la garaggio, cae la auto ne eccertas. Auto ne eccertas. Tio estas tio. Tio estas effettive concludo. Vi observas tion. Io ŝanĝiĝis. Exacte. Kaj kio vi povas fari? Ekzemple kontroli la baterion. Do, vi starigas en via menso ĉi tiun aserto. Se baterio se ŝarĝas, auto ne povas ekŝalti. Ekzemple, ĉu ne? Bone, kio estas tio? Tio estas regulo. Ĉu ĝenerala regulo? Ne, estas nur studkazo, hipotezo. Kaj pro tio mi metas ikso. Ne estas ĝenerala, rigardu. Ne estas ĝenerala, estas nur kazo, hipotezo. Se via hipotezo veras, kion vi povas eltiri? La premiso. Efektive baterio senŝarĝas. Sed mult foie tio ne veras. Vi testas la hipotezon, cae, ha, baterio funkcias, cae do vi revenas alla concludo, cae starigas novan cason, ipsilonan cason, ciu ne? Ciu mi besonus benzino.
Giuste? Tio estas la maniero abducti. Tio estas la tipa maniero por comun senza resonato. Lau Peirce, tio estas la maniero por starigi novain hipotesoin, por poste renversigi la strutturo, rigardo nur la strutturo nun. Oni bezonas uzi ĝin por solvi problemon. Yes! Rigardu nur la strukturo. Rigardu la strukturo de dedukto. Vi renversas la strukturo kaj poste vi povas dedukti. Ĉu ne? Tio estas la granda eltrovo de Peirce. Kai dum la classica periodo de artefarita intelligentezzo oni clopodis instrui al computilo abducti samkiel ni. Tio estis, oni diras, ha, eble ni devas, la menso funccias tio, tiel. Computilo suffice facile povas fare tio. Estas iom pli malfacile fare tio, sed anche povas. Do, vi havas ancau tri aspezzo de resonado en sovvaroi, estas tiu. Temas pri la tie nomata ne monotonai logicoi. Mi ne volas diri alla detaloi, sed la ideo estas che vi havas pli ol unu valoro de verezzo. La classica logico ni vidis la bulea logico, la logico de Frege, la classica logico es basita su... Uno valoro. Vi havas vito, vera o falsa. Vi ne havas alien. Tertium non datur. Ne existas ter tria voio. Ne existas tria voio. En la latina tertium non datur, oni diras, ordinare. Anche in alia lingua, ne nur en la angla. Se, por doni abdutto, vi devas havi pli ol unu verezzo. Diversa nivelo de verezzo. Mi ne volas dire la detalo, tio esas iom faca. Se, la generale intuizio, mi volas che vi premas tio. Ciar tiu povas esti, cae ciui estes la resultoi, do ni ne havas tempo por tio, sed existas quelcae specifai problemoi ciui basigas sur tiu abducto. Ciu clare? Ciu signifas quo? Falsa, vera o falsa? Malvera. Tio estas la generala, classica, se vi povas havi pli ol unu verezzo. Per prescrivi formale abducton, vi bezonas pli ol unu verezzo livello. Cai tutte compreneble, tio signifas pli complica logica, ciò ne? Cai, e metti tio nel computilo, se vi bone memoras la teoria in parto di mia curso, la nuova parte, vi povas facile indaghi che tio starigas problemi. Cai effettive ni havas bone risulto nur per specifa il problema, ne generale il risulto. Ni volas nur un minuto mezzi, tio grandioso proiecto SIC, che significa enciclopedio, basita sur abducta e assertoi, 1 milione da reguloi, 315 iaroi da homa lavoro, 315 iaro da homa lavoro por 15 iaroi por starigi generalcela search motoro de 1900 gis 1900 ne, mi, pardon 2000, mi avevo 2000 per iris. Lo che manco una investo
por tio. En Austin, Texaso, oni faris tion. Starigis multe da mono, multe da homo, e chi umane deva scrivi la regula, la ducta e regula, la regula di San Chiesa. Ciui arboi estas plantoi. Ciui plantoi estas morti devai. Ion simile, mani per mani. Cai chi ocasis? Uglo, iam eliris, caito. La inducta voio es espie fica. Cai ciu tutu tio, tutte forfalis. Es anca o tio Serge Motoro de Wolfram. Eble vi audis per tio Wolfram Alpha, esas ion simile. Sed chi mi volas dire che por specifica il problema è abducto computigi abducto essa buona idea se por general se il problema è più buono se vi usa sta indotta in voglio e vi havas grande da tema char vi ne povas anticipesti chi un usanto i volas chi un usanto i desiras ni revenas de nuovo la problema di classificato de wiki sto ni retro cuplas alla comenzo della corso alla fondamenta teoria della corso. Do, cai con tio mi celas fini la teparita intelligentezzo, un po' di altro smer crede, nasma molto da tempo, cai mi vola sclarigli al mi chi o casas e la concreta relò, morgao. Ciubone, danco un pro l'attento, cai ci sono troppo.